បាទជម្រាបសួរគ្រូជាសួស្តីទៅកាន់មិត្តភក្តិបងប្អូនទាំងគ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូថ្មីទាំងអស់គ្នាបាទជួបគ្នាទៀតហើយជាមួយខ្ញុំបាទ Channel Online Talk អញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងមកធ្វើវីដេអូមានរឿងទី5តទៅមួយនឹងវីដេអូមានរឿងលុយតាម Facebook Ad Break បាទអញ្ចឹងដូចជាខ្ញុំបានសន្យានៅក្នុងវីដេអូមានរឿងលុយតាម Facebook ភាគ4ថាវីដេអូមានរឿងទី5ខ្ញុំនឹងបង្ហាញទៅកាន់មិត្តភក្តិបងប្អូនទាំងគ្នាពីការចូលទៅកាន់ Creator Studio របស់ Facebook អញ្ចឹងវាពិតជាសំខាន់នៅពេលដែលយើងចង់រលួយជាមួយនឹង Facebook Ad Break ហើយយើងអត់ចេះចូលទៅកាន់ Creator Studio របស់វាអញ្ចឹងការផុសការបើកមុខងារ Ad Break វាស្ថិតនៅលើ Creator Studio អញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំធ្វើវីដេអូខ្លីៗមួយតទៅមួយនឹងបង្ហាញទៅកាន់មិត្តភក្តិនេះការចូលទៅកាន់ Facebook Creator Studio អញ្ចឹងក៏សូមអធិស្ឋានទុកជាមួយសម្រាប់អ្នកដែលគាត់ជាអ្នកស្ទាត់ជំនាញទៅលើ Facebook Ad Break ជាអ្នកស្ទាត់ជំនាញទៅលើការរលួយជាមួយ Facebook ហើយគឺអ្នកនេះអត់ចាំបាច់មើលវីដេអូនេះទេអ្នកនេះអាច skip វីដេអូនឹងចូលបានបាទអញ្ចឹងវីដេអូនេះគឺខ្ញុំធ្វើការបង្ហាញសង្ខេបតទៅជាមួយនឹងបាទវីដេអូបរិញ្ញាសម្រាប់អ្នកដែលគាត់អត់ចេះអ្នកសម្រាប់ដែលគាត់ថ្មីជាមួយនឹង Facebook ទេអញ្ចឹងជាដំបូងមុននឹងឈានដល់ការបង្ហាញខ្ញុំគុំភិកអ្នកនេះជួយចុច subscribe នៅ channel online tube អ្នកមួយផងបាទឥឡូវកុំអាយខាត់ពេលយូរយើងចូលទៅកាន់ការបង្ហាញតែម្ដងបាទអញ្ចឹងចំណុចដំបូងដែលអ្នកនេះត្រូវធ្វើគឺអ្នកនេះត្រូវចូលទៅកាន់ Facebook account របស់យើងសិនយើងត្រូវ log in ចូលទៅកាន់ Facebook account មួយណាដែលយើងបានធ្វើការបង្កើត page បាទអូខេអញ្ចឹងយើងបើ Facebook account យើងធ្វើការ log in វាចូលធម្មតាយើងធ្វើការ log in ចូលទៅកាន់ Facebook account យើងធម្មតាណាថ្ងៃខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ហើយបញ្ជាក់ទៀតថាយើងត្រូវតែ log in ចូលទៅកាន់ Facebook account យើងសិនទើបយើងអាចចូលទៅកាន់ Creator Studio របស់ Facebook បានបាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីអ្នកនេះ log in ចូលទៅកាន់ Facebook account អ្នកនេះហើយគឺ Facebook account អ្នកនេះត្រូវតែជា Facebook account ដែលអ្នកនេះបានបង្កើត page បាទបង្កើត page ដែលយើងទុកសម្រាប់រលើជាមួយនៅ Facebook Ad Break បាទបាទអញ្ចឹងដើម្បីចូលទៅកាន់ Creator Studio របស់ Facebook Ad Break ដើម្បីចូលទៅផុសវីដេអូចូលទៅដាក់ thumbnail ចូលទៅបើកមុខងារ Ad Break អីហ្នឹងគឺអ្នកនេះត្រូវតែចូលទៅកាន់ Studio ផងវាអ្នកនេះជាដំបូងអ្នកនេះត្រូវចូលទៅកាន់ Google មកបាទ Google ហ្នឹងយើងចូលមកកាន់ Google ហើយបន្ទាប់មកអ្នកនេះវាយពាក្យថា Facebook អានេះវិធីសាស្ត្រចូលទី1បាទខ្ញុំសូមបង្ហាញវិធីសាស្ត្រអទី1ចឹងអ្នកនេះវាយពាក្យថា Facebook បាទអ្នកនេះវាយ Facebook បាទ Facebook បាទហ្នឹងហើយ Facebook តើបងអ្នកនេះដាក់ clear បាទអ្នកនេះវាយ creator បាទទីអ្នកនេះឃើញគេដាក់ថា Facebook creator ហ្នឹងហើយ creator studio អ្នកនេះវាយ Facebook creator studio មកបាទអូខេចឹងអ្នកនេះនឹងឃើញលើគេបាទ Facebookcreator studio ចឹងអ្នកនេះធ្វើការ select លើវាមកនេះវិធីសាស្ត្រដែលយើងចូលទី1ហើយយើង enter វាមកបាទអូខេចាំបន្តយើង enter លើវាអ្នកនេះឃើញពាក្យមួយនេះឃើញពាក្យមួយនេះណាអូខេនេះបងប្អូននឹងឃើញពាក្យមួយដែលគេដាក់ថា Facebook creator studio ចឹងយើងធ្វើការ select លើហ្នឹងមកយើងចូលទៅក្នុង creator studio របស់ Facebook ចឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាយើងត្រូវតែ log in ចូលជាមួយ Facebook account របស់យើងហើយហើយ Facebook account នឹងត្រូវតែជា Facebook account ដែលយើងបានធ្វើការបង្កើត page ហើយនឹងបាទអូខេអញ្ចឹងយើងចុចលើនឹងមកបាទអូខេយើង click លើ Facebook Creator Studio មកវានាំយើងទៅកាន់ Creator Studio របស់ Facebook នៅលើ account Facebook យើងហ្នឹងបាទអូខេ account ណាដែលយើងបានបង្កើត page នឹងបាទអូខេអញ្ចឹងអ្នកនេះឃើញនេះវាចូលមកកាន់គេហទំព័ររបស់ Creator Studio របស់ Facebook ហ្នឹងអូខេចឹងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំអត់បញ្យល់អីច្រើនតទៅមួយនឹង Creator Studio នេះទេគឺខ្ញុំគ្រាន់មកប្រាប់ពីការចូលមកកាន់ Creator Studio ដើម្បីធ្វើការផុសរូបធ្វើការផុសវីដេអូតទៅមួយការផុសរូបវាអត់ជាសំខាន់អ្វីទេអ្នកនេះអាចផុសនៅលើ page ក៏វាមិនជាសំខាន់អ្វីដែរគឺយើងអាចផុសនៅលើ page ក៏បានក៏វាល្អដែរតែសម្រាប់ការផុសនៅលើបាទការផុសនៅលើការផុសជាវីដេអូអ្នកនេះគួរតែចូលមកផុសនៅលើ Creator Studioដើម្បីអីដើម្បីយើងអាចធ្វើការដាក់ thumbnail អាចធ្វើ say title description អីបានយ៉ាងស្រួលអញ្ចឹងនៅវីដេអូមុនគឺខ្ញុំបានបង្ហាញទេតើមកកាផោះបាទកាផោះវីដេអូអញ្ចឹងអ្នកនេះអត់ទាន់បានមើលចូលទៅមើលវីដេអូមេរៀនទី4វិញបាទអូខេអញ
Chân đi, cứ dừng bàn cho một căn Creator Studio rồi Facebook ấy, bạn. Ok. Chân mỗi tiết, anh ấy cứ bình thường sao cho thì mùi hay anh ấy cứ chỉ phải dừng theo của mình cứ vì nó bằng anh ấy. Bạn ấy. Nói nhau bạn thì cả bài ngày mùi đấy. Trong Facebook account dương mùi nó dương bàn bằng hay Facebook account dương mùi nó account để dương bộ log in nó Facebook account dương nó dương bằng cách phải theo của mình bên trên là luôn đi theo họ. Trong Facebook account mình nó cứ nhau bằng cách buôn phê bay phê mà trong phê vì nó bằng hai nữa. Creator Studio này thằng bay bạn. Ok. Anh ấy dương từ mưa bị thi sao cho TP. Ok. Chẳng hạn như cho từ thi sao TP. Lấy dương cho thi sao TP này đi cho một cái Facebook account như thông đà cho người ta. Cho một Facebook account như thông nam á. Bạn. Này bắt đầu đó đã đi cho select từ biển tập phê để mới cho từ căn phê bên dương bạn. Ok. Nên là nếu vai bị ở chạy nước phê như nó. Ok. Này dương chạy lúc biểu phê như nó. Nên là nếu khi đó đi cái đã tập phê. Bạn. Chúng dương thua ca ở select lưu biểu page nhưng mà bởi ok chúng dương select lưu page nhưng mà bởi chúng ta bây giờ select lưu page viên ngọt dương cho tất cả page ok chúng dương dương cho chọn lưu page mới nè của bạn để bỏ chạy lưu page mới nè của bạn ở đây chạy lưu page fan đi gỡ tiktok chúng chạy luôn á ok dương cho tất cả page mới nè ok lấy dương cho một căn page ấy bởi nên cái chụp hình bao giờ hay dùng trong về để dùng trong post video dùng thực cảnh post thực cảnh cho tập post nơi lớp Creator Studio dùng ở trong post nơi lớp page đi với thực cảnh post nơi lớp page dùng ở đây đã thumbnail để hàng đầu kiểu băng mũi băng bằng ok là ngay chắc là dùng thực cảnh cho tập post nơi lớp Creator Studio như như xuống đấy thừa vậy ban cho nơi lớp bạn ok chẳng vì dân cho một page hay đặc biệt cho từ căn Creator Studio chia về thời gian tiếp biến này nhé thời cái lệnh mở môi nơi lưu page ở so môi nơi lưu page như vậy ở so mình chua này bạn chắc bóng bốn thứ sẽ lệnh đầu viện tha ngày population tool bạn cái này đi khơi nhé thằng này thì đã tha population tool bạn ngày này đi khơi nơi thằng này thì đã tha population tool cho nên thưa các sẽ lệnh lên nắng bạn ok cho nên thưa các sẽ lệnh lên nắng bạn ok dừng lại nắng ấy dừng chạm phải bị trong viên đường tranh mà oi dừng lại để sẽ ăn thì em slow vì tranh đã sơ ra lại bạn ok dừng chạm một lần sân đấy bạn chẳng được pd dừng chạy được population thôi nữa đã nhớ cái lấy một lần khác đi bạn nhận đi một bước lại cái đã là thôi bạn dừng dừng một căn thôi lắm bạn nhận cái đã là thôi chẳng được lấy thôi lắm vì miền ở son collection vì miền khẳng đỡ cái đã là Creator Studio và tao nick cái đã thả son collection bạn chắc đồng bây cho từ căn Creator Studio này đi chạy được đi bạn chạy được việc Creator Studio này tới bạn viên đường ngon dương từ căn Creator Studio bạn và sau đây là đi ăn chơi vài nơi lưu Google để nhầm phải hành mà nhé này để cho một căn page cũng nhớ nhưng chạy được việc publishing thôi cho nên như một mơ nơi hàng chuỗi đài nhưng một lại bị tập thôi nên là khơi chuyện mới đây cái đã thả Creator Studio chúng ta có chơi lên năng tới mà ok chúng ta ăn thơ lên năng mới vì nó như được cái Creator Studio ok đây vì nó như một cái hệ thống bò bò Creator Studio đối mặt đài ok nên ngày hay sẽ thông mới nơi lên Creator Studio này để nhóm phép chắc thật phải dương minh bảo mát như là hai lần đi bởi vì bài nơi lên đi thật không ok chẳng là video mới này cứ một bài hành clay clay và chẳng là video muốn nhập bài hành nhé sẽ thông mới gặp phong cái ấy cứ nhập bài hành chúng sẽ nhập để trong post video nhận những cô tự cho một post nữa lên Creator Studio mà và sẽ dùng post chia hộp chia bụng ấy nhận đi cho một post nữa lên page của bạn này và vì mình chia vậy thế chúng ở video có dùng ipod nữa lên page bạn này có dùng ipod nữa lên page bạn này và vì mình chia vào nhà vậy thế quả thà dùng post nữa lên page nhưng mình ảnh đại thằng này đại ban hay dùng ảnh bên một nghe là được về khó như ảnh bên một nghe chọn và dùng ảnh bên nghe chọn bên để dùng post nữa lên Creator Studio và ok chúng ở video mới này mô bình chọn tập năng thì để đồng một cái bằng hai phần nhóm và xem chỉ có một xong chỉ sai vấn này ok bọn bộ đặc nhiên goodbye chúc ngày nào.